kesempatan Dibata guna muji gelarNa bas gereja enda. Sebelum memulai ibadah hari ini, kita mau angkat pujian kepada Tuhan. Kita boleh bangkit berdiri, kita mau bersukacita. Kita mau berkata kepada Tuhan bahwa kami datang dengan penuh sukacita hari ini untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Kita mau bernyanyi, Datang ke Hadirat Tuhan. Ya, boleh kita sambil salaman kanan kiri, depan belakang kalau tadi belum bersalaman. Kita berikan senyum termanis, kita mulai hari dengan sukacita, dengan senyum, sehingga sepanjang hari ini kita akan bersukacita. Kita boleh bertepuk tangan. Datang ke hadirat Tuhan penuh sukacita. Datang ke hadirat Tuhan dengan senyum dan muka yang gembira. Tanggalkan beban dan kesedihan yang ada di dalam hatimu. Kenakan jubah pujian. Sambut hadirnya Sang Raja. Dan gunung-gunung pun, gunung-gunung pun bersorak-sorai memuji Dia. Dan pohon-pohon pun bertepuk tangan memuji Dia. Sekalian kita di sini berkumpul dan memuji Dia. Yesus Tuhan Raja, Dialah yang bertakhta di atas. Kita mau katakan, dan gunung-gunung pun bersorak-sorai. Dan gunung-gunung pun bersorak-sorai memuji Dia. Dan pohon-pohon pun bertepuk tangan. Dan pohon-pohon pun bertepuk tangan memuji Dia. Sekalian kita di sini semua. Sekalian kita di sini berkumpul dan memuji Dia. Yesus Tuhan Raja, Dia. Kita berikan tepuk tangan buat Tuhan. Kita boleh duduk kembali. Hari ini aku senang, aku meriah kel ukurku. Mamre semangat kal rende sendah. Tepuk tangan buat Mamre. Em perban ulang tahunna sendah hari. Merayakan ulang tahun lah ya, Bang. Ulang tahunnya udah lewat sebenarnya ya. 26 ya? Oh, sekarang tanggal 23. Oh, belum. Oke, sekarang kita mau mempersiapkan diri untuk ibadah hari ini. Kita mau mengambil sikap teduh kita. Kita mau merenungkan betapa baiknya Tuhan dalam hidup kita. Untuk setiap hari yang diberikan Tuhan, untuk setiap waktu yang diizinkan Tuhan kita nikmatin. Kita mau katakan kepada-Nya, "Terima kasih Tuhan, kami bersyukur untuk kebaikan-Mu dalam hidup kami." Kita mau katakan, "Bapa, Engkau sungguh baik." Bapa, Engkau sungguh baik, kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, aku berterima kasih. Bapa, Kita mau angkat pujian ini sekali lagi, kita katakan, "Bapa, Engkau sungguh baik." Bapa, Engkau sungguh baik. Kasih-Mu melimpah di hidupku. Bapa, ku berterima kasih. Bapa, ku berterima kasih. Berkat-Mu hari ini yang Kau sediakan bagiku. Kunaikkan syukurku, Tuhan, kunaikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru, Tuhan. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu, besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Puji Tuhan, selamat beribadah. Shalom. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Man banta perpulungen Tuhan, mari radu ras kita tedis guna menyambut barisan prosesi. Sebelum simulai kebaktinta, mari sinonaktifken alat komunikasinta, gelah kari kebaktinta banci erdalan alu mehuli. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda. Ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanan Momo, Minggu tanggal 23 Agustus 2026. Si pertama, bidang koinonia. Permata, akan dilaksanakan Bible Exploration Journey dengan tema Message of Hope pada hari Minggu 23 Agustus 2026 sepulang kebaktian Minggu di ruang baca. Mari membaca Alkitab bersama. Si peduaken, Saitun. PA Saitun selanjutna ilakoken i bas wari Kamis, 27 Agustus 2026, pukul 9.30 WIB di Saung DUB Mbuah Page. Tuan rumah Nande Riswan Tarigan, Nande Ombar Tarigan, Nande Rendi Perangin-angin. Pengelayasi Pertua Emeritus Bapa Maya Tarigan. Bahan PA ibuat i bas Josua 17 ayat 3 seh 6. Alu tema seri perbahanen man anak dilaki ras diberu. Doa pagi selanjutnya ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 29 Agustus 2026, pukul 7 WIB, i ruang sermon Runggun Bogor Barat. Iarapken partisipasi kehadiran kerina jemaat i bas doa pagi enda. Doa pagi ibahan man kerina jemaat Runggun Bogor Barat. Si berikutna PWG. Enggo tubuh sekalak anak dilaki i tengah-tengah keluarga Bapa Eltan Ginting, sektor Salabenda. Nande ras anak lit i bas sehat-sehat. Bidang diakonia karitatif. Irawat i bas tanggal 15 seh tanggal 17 Agustus 2026 i Rumah Sakit Sentosa Kemang, Ruang Cendrawasih, turang seninanta Bapa Fernanda Sembiring, sektor Salabenda. Paksana irawat i rumah sakit, Ruang Garuda, turang seninanta Bapa Eta Sitepu, sektor Sukadame. Si berikutna kebaktin ngapuli ras mereken kata pergegeh man keluarga Bapa Samuel Tarigan Tambak, sektor Cimanggu, ilakoken i bas wari Rabu, 26 Agustus 2026, pukul 19.30 WIB, di GBKP Runggun Bogor Barat. Renungen ibabai Pendeta EP Sembiring, ngerana si mewakili Runggun, Diaken Nande Yeska Sembiring, mewakili kategorial, emkap kategorial Permata. Man banta, iarapken kami kehadiren i bas ngelakoken ngapuli enda. Bidang pendidikan. Calon penerima beasiswa i bas Mamre Klasis Jakarta Kalimantan. Tahun 2026 terdaftar lit 23 anak. Empat kalak perguruan tinggi, lima kalak SMA, enem kalak SMP, ras waluh kalak i bas SD. Data terlampir i bas lembar momonta. Mari siperdateken daftar gelar-gelar i datas enda si ikut berpartisipasi. Adi lit denga si langa masuk bas daftar, banci menghubungi Seksi Pendidikan Runggun Bogor Barat, Diaken Nande Edel Kembaren, atau pengurus Mamre Runggun, Bapa Arsen Barus, Kabid Diakonia Mamre. Pendaftaran enda enggo itutup, tapi ntah lit denga enggo imasukkenndu berkasndu, tapi langa lit gelarna i bas data enda, banci ipesehndu man Diaken Nande Edel bage pe Bapa Arsen. Si berikutna, kesehatan. Senam pagi bersama ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 29 Agustus 2026, jam 6 erpagi-pagi seh jam 6.45 WIB sebelum doa pagi. I lapangan parkir, mari man banta kerina jemaat GBKP Runggun Bogor Barat, radu ras kita mengikuti acara enda. Mens sano in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Disediakan sarapan pagi, diharapkan memakai baju olahraga dan sepatu olahraga. Majelis GBKP Runggun Bogor Barat ngataken selamat ulang tahun man kam kerina kekelengen kami, periode tanggal 17 seh tanggal 23 Agustus 2026. Ras pe ikataken kami selamat ulang tahun perjabun man kekelengen kami, periode tanggal 17 seh 23 Agustus 2026, Dibata si masu-masu i bas pertambahan usia ketubuhenndu bage pe usia perjabunndu. Untuk momo selengkapna, banci ibacandu i bas grup WA sektor bage pe i bas WA warga Bogor Barat. Endam kerna penekanan momo i bas minggu enda, man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kam erkebaktin i bas Runggun Bogor Barat enda, mari reh kam ku lebe, guna kam petandaken dirindu. Silanjutken, ilebuhken kami man bandu panitia kerja rani, guna nehken piga-piga penekanan momo kerna kerja raninta. Ipersilahken kami. Shalom, Jemaat GBKP Bogor Barat. Tidak terasa, tinggal 37 hari lagi kita akan merayakan Kerja Rani GBKP Runggun Bogor Barat tahun 2026. Minggu ini kita sudah dapat mempersiapkan diri untuk mempersembahkan komitmen kerja rani kita, baik dari masing-masing sektor dan juga Permata. Komitmen kerja rani dapat kita tuliskan melalui sektor kita masing-masing yang dikoordinir oleh bendahara sektor. Untuk Permata, komitmen kerja rani dapat disampaikan melalui pengurus Permata atau digabung sesuai dengan sektornya. Untuk pemenuhan komitmen kerja rani yang sudah kita tuliskan, dapat dilakukan melalui bendahara masing-masing sektor maupun Permata, atau dapat juga melalui bendahara runggun. Untuk kelancaran kerja rani kita, diharapkan kita semua sudah memenuhi komitmen kerja rani paling lambat 20 September 2026 atau 7 hari menjelang kerja rani tahun 2026. Mari kita berikan persembahan yang terbaik untuk Tuhan sebagai rasa syukur kita untuk berkat yang sudah Tuhan berikan kepada kita sepanjang tahun ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Bujur man bandu panitia kerja rani. Masuk kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda igelari Minggu Mamre, si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mimpin anak jabu gelah erkiniteken man Dibata. Seh maka kerina ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Perpulungen ipindoken tedis, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 152 bait 1 ras 2. Jenda maka tambah pemeteh, puji Dibatanta e, ras ngataken bujur pe. Asa Kristen japa gia, pulung kerina sendah me, maka ingan manusia. Perkeleng Dibata e, sabap Tuhan Yesus e enggo nantangi kita pe. Liturgi Mamre minggu enda, maka mari siendeken Mass Mamre, man banta Mamre, rende kita Mass Mamre. Ia tetap dingen teguh ras bujur, kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng atena rasa lalap. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur, sabap keleng bujur sabap keleng atena rasa lalap. Kataken bujur, kataken bujur, kataken bujur sabap keleng atena rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Kuan-kuanen 20 ayat 7. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa alu ngendeken Kitab Ende-enden 282, baitna pertama, peduaken ras peteluken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kel atendu aku, si perkekelundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalingku icurcurkenndu bangku. Keleng kel atendu aku, si perkekelundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Senang mengkapen geluhku, kupujilah gelarndu. Keleng kel atendu aku, si perkekelundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Perpulungen enggo banci kundul. Pujin man Dibata si erkuasa, mari siperdiateken baginta masing-masing. Dibata Bapanta si erkuasa, tetap erdiate nandangi kerina tinepaNa, terlebih manusia. I je teridah arah Dibata makeken Abraham selaku bapa kalak si tek, guna nehken perpadanenNa ras pasu-pasuNa. Terpujilah Kam Tuhan, i bas Kam tetap mperdiateken kami manusia enda arah perpadanen ras pasu-pasu si isikapkenNdu man kami. Dibata makeken bapa guna nehken perpadanenNa ras pasu-pasuNa man kerina anak jabu. Mari sipenangkih pujinta man Tuhan arah Ende-enden, Kitab Ende-enden 424, baitna si pertama ras peduaken. Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah ate Dibata, Ia enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Masuk kita ku paksa teneng. Dibata enggo mereken tanggung jabap si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna ngaloken perpadanen ras pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Selaku Mamre, enggo nge sikejapken tanggung jawabta enda? Bapa kurang megegeh nehken tanggung jawab dikune la itatang-tatang anak jabu. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja, megatin kami la notoken ras ngergaken bapa i tengah jabu. I bas kita ngejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende ras sipindo pergegeh i bas Dibata nari, i bas Kitab Ende-enden 362, baitna si pertama, peduaken ras peteluken. Alu Muhammad, asa bancina perpulungen ipindo tedis. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Mazmur 128, bait 1, ayat 1 seh 2. Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden 269, baitna si pertama, peduaken ras peteluken. Enggo banci kundul. Genduari mari sibegiken persembahan lagu pujin i bas pengurus DUB. Dipersilakan. Meskipun tak ku mengerti apa yang ku alami, namun ku yakin Tuhan punya rancangan terbaik. Meskipun tak kumengerti apa yang kualami, namun kuyakin Tuhan punya rancangan terbaik. Pertolonganku datang dari-Mu, Yesus yang kupercaya. Yang tak mungkin bagiku, semua mungkin bagi-Mu. Hanya Engkaulah jawaban hidupku. Yang tak pernah kulihat dan tak pernah kufikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Yang tak mungkin bagiku, semua mungkin bagi-Mu. Hanya Engkaulah jawaban hidupku. Yang tak pernah kulihat dan tak pernah kufikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Itu yang Kau sediakan bagiku. Itu yang Kau sediakan bagiku. Terpuji gelar Tuhan arah ende-enden si enggo iendeken. Seh kita ku ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas kitab Lukas 15, ayatna 11 seh 24. Iogeken kami jenda nari, janah mari sibegiken dingen siperdiateken ras-ras. Lukas 15, ayatna 11 seh 24. Anak si bene. Iterusken Jesus ngerana nina, "Lit me sekalak perbapan, dua kalak anakna dilaki. Nina si nguda man bapana, 'O bapa, bereken genduari man bangku erta-erta sikerajangenku.' E maka ibagi bapana erta-erta e man anakna duana. Kenca piga-piga wari, idayaken anak si nguda e me sikerajangenna. Jenari lawes ia ku negeri si ndauh. I je isia-siakenna duitna e. Kenca keri ibahanna duitna e, jadi me kelihen i bas negeri e. Janah mulai me iakapna susah. E maka erdahin ia ras kalak anak negeri e. Isuruhna ia ku juma ermakan babi. Nakan iba-iba babi e pe meriah nge min ukurna manca. Tapi ise pe la mereken kai pe man bana. Dungna rukur ia, janah nina i bas ukurna, "Kerina si erdahin bapangku riba-riba panganna, tapi aku i jenda menam mate kelihen. Laweslah aku ndahi bapangku, janah ningku man bana, 'O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu.'" E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari enggo iidah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa, idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bana, "O bapa, aku enggo erdosa man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sabap anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari ngulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Seh i jenda pengogen Kata Dibata, ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen ni Tuhan guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Puji-pujin si meganjangna ipeseh kami man bandu saja, o Tuhan. Sebab Kam kap Tuhan kami, Kam Dibata si mada kegeluhen kami. Janah meriah kal ukur kami i bas wari enda. I bas kami radu ras bengket ku bas liturgi Mamre GBKP, banci denga kami ngelakoken kebaktin kami. Maka kentisik nari Tuhan ate kami ndengkehken kataNdu. Kesah Si Badia si ngkuasai kemahenNdu. Kam si ngajari ia, kai si jadi sura-suraNdu nandangi kerina kami, jabu-jabu Kristen, terkhusus bapa kami Mamre. Tuhan, Kamlah si ngerana. Bage pe Kesah Si Badia si ngkuasai kerina pusuh perukuren kami, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu enda, ras jadi penuntun i tengah-tengah kegeluhen kami. Dage ngeranalah Kam Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap ndengkehken kataNdu i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Kekelengen kami i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas suari enda, ibuat i bas Kitab Masmur, bindu 128, bait 1 seh, ayat 1 seh ayat 6. Masmur 128 ayat 1 seh 6, iajuk kami kita ngogesa secara responsoria. Ya, pegancih kita, kami kari bas mimbar nari, banci ikutindu kari bas pusuhndu, ibelaskenndu. Masmur 128 ayat 1 seh 6, pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat iidahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Amin. Seh i je kekelengen ni Tuhan kerna Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Syalom, mejuah-juah. Ya, meriah ukurta sekalenda kekelengen kami kerinana, berbeda sitik ndai kita i bas menaken kebaktinta, e mekap alu kita ndengkehken Mars Mamre, ya. Mars Mamre GBKP. Jadi, telu bahan Alkitab ndai enggo sioge. Mulai kin invokasio, masuk ka kita ndai ogen si pemena, rikut ras khotbahta i bas kitab Mazmur 128 ayat 1 seh 6. Adi peratekenndu kekelengen kami kerinana, teks kita sekalenda melulu berbicara kerna bapa, ya, tentang ayah, bapa. Nandangi relasina ras anak-anak bage pe ndehara ataupun dengan kata lain isi jabuna. Dan hal ini memang menjadi pembahasan kita i bas minggu enda, sebab tepat i bas tanggal 26 kari, hari Rabu, Kategorial Mamre GBKP genep umurna 31 tahun. Ya. La genduari ucapken kami selamat ulang tahun man bandu, sebab lenga seh waktuna Mamre. Tapi enda menjadi awal yang baik, i bas kam kari melakukan refleksi, membengketi umur kategorial 31 tahun. E makana kekelengen kami Mamre sebagai pembuka bas khotbah enda, bas Minggu Mamre, ibereken kami lebe penungkunen man bandu Mamre, bapa kami kerinana. Penungkunenna bagenda. Menurutndu, ya, seh asa genduari, beruntung nge akap anak-anakndu ntah pe ndeharandu, kam jadi bapana ras jadi perbulangenna? Puji Tuhan, ya. Semoga ini tidak bentuk NPD, kan gitu ya. Narsis pede sendiri, beruntunglah nih. Ya, mudah-mudahan bukan karena NPD, kan gitu, bakat NPD, tapi betul-betul memang gejapkenndu. Anak-anakndu ras ndeharandu, beruntung kin kapna kam bapana, kam perbulangenna. Maka genduari kita cek dan ricek ke sebelah, kan gitu ya. Adi ndai kam langsung sungkun kami, genduari nande kami Moria. Bage pe kerina anak-anak Permata, beruntung nge kapndu Mamre si rumah e jadi bapandu ras bage pe perbulangenndu. Wah, luar biasa, tepuk tangan dulu untuk Tuhan. Ya. Kompak jawabsa, berarti valid, ya. Berarti akurat, terbukti Mamre, puji Tuhan. Memang bage nge enda. Jadi Mamre si nikelengi kami, pertanyaan yang kami sampaikan i bas mimbar enda labo kerna apakah kam sayang kepada anak, sebab yakin ras percaya kal kami, kam kerina bapa keleng atendu anakndu. Keleng atendu ndeharandu. Bukan soal apa yang sudah banyak kam perjuangkan, karena yakin dan percaya kami enggo melala kal si perjuangkenndu. Ya, kam bekerja keras mencukupkan kebutuhan ras si debanna. Tapi hari ini pertanyaan jauh lebih dalam, ya Mamre. Kerna bagi ning kami ndai, adi isungkun misalna Moria, isungkun Permata ras bage pe KKR, apakah mereka beruntung punya bapa kam? Maka harapan, ya, bagi uga ndai jawab Moria ras Mamre, beruntung nina, meriah ukurna, cirem ia ngatakenca, la ia berjut, ya. Perban mela kari bapaku berenteng nina. Padahal labo kapna, bage me ia kekelengen kami kerinana. Ras situhuna, labo kal mesukah, ya. Adi ikutindu saja ndai lirik Mars Mamre GBKP, kuakap enggo sai kerina bagelah. Ya. Sebab komplit kal, ya, luar biasa kal idah kami lirikndu. Kami ambil dari bait yang kedua saja. ogeken kami nina ndai bagenda, Mamre itu adalah perbapan GBKP, bapa nu keluarga. Tutus ertanggung jawab bas ngkepkep jabuna, dem kap alu kekelengen ras pe dem kinihamaten. Lagu langkahna la pandangen, malem ate anak jabuna. Tugas-tugas i gereja idahikenna, dahin adat pe la itadingkenna. Tanggung jawab warga ilakokenna, terpujilah gelar Tuhan Dibata arah ia. Amin, Mamre. Kuakap sisada bait enda saja, ya. Renung-renungkenndu, Mamre, ras la hanya sebatas renungkenndu, tapi pe teraplikasikendu bas kegeluhenndu, kuakap, ya, sempurna. Kan begitu dia, ya. Kam bapa yang mengasihi keluarga, tutus bertanggung jawab, la ngenca dahin-dahin gereja, dahin adat pe tampil kam i je, selaku warga pe kam tetap ngelakoken si benar. Jadi kuakap enggo sempurna kel enda kekelengen kami kerinana. Ras kai ndai nina adi siidah bas kitab Kuan-kuanen 20 ayat 7, ini yang menjadi invokasio kita, katakenna ndai man banta bahwa untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Kalau dalam bahasa Indonesia, kata bujur i jenda e me kap bersih kelakuannya. Ya. Bapa si jadi keberuntungen man anak jabuna, e me kap bapa si bersih kelakuanna. Ya, orang benar yang bersih kelakuannya, berbahagialah keturunannya. Teks kita ini tidak berbicara tentang kebahagiaan kam, Mamre, tapi kebahagiaan anak jabundu. Beruntung kel kapna, berbahagia kel ia, adi kam sekalak si benar, bujur perbahanenndu, bujur bersih kelakuan kam, Mamre si nikelengi kami. Ini yang pertama. E makana si peduaken, ya, adi sidengkehken ka ndai ogen si pemena i bas kitab Lukas 15 ayat 11 sampai 24. Adi siperdateken ndai, ini adalah sikap bapa yang menghadapi anak yang melakukan kesalahan. Ya. Ada pengampunan, siap sedia menerima anaknya saat bertobat, saat berbalik arah. Ya. Siidah ndai jenda kekelengen ni Tuhan, uga ndai iogeken pertuata, reh bapa lit dua anakna nina, e maka reh anakna si nguda. Bas tradisi kalak Jahudi si tuhuna labo kel beda ras kita kalak Karo, hampir seperti itu sebenarnya ya, tradisi-tradisi di dunia ini, enggo lanai lit je orang tua makana erbagi soal tading-tadingen, soal warisan, begitu pada umumnya. Tapi lihat uga anak si nguda ndai, paksana, pindona, me bage. Bagiken pa, perlu aku, butuh aku. E maka dunge tadingkenna bapana. Maka apa yang bisa kita pelajari dari situ, Mamre? Ras la ngenca Mamre, tapi Moria. Luar biasa bapa enda ndai, dia memberikan kebebasan kepada anaknya. Kan begitu ya? Apa yang menjadi pilihan anaknya, walaupun ia tahu itu bisa membuat terluka anaknya, tapi karena itu pilihan anaknya, tidak ada batasan bagi dia. Iberekenna kebebasan. Coba cek dan recheck kita bas jabuta sekalak-sekalak. Kam orang tua kami, ku anak-anak. Apai nge rusuren, apai nge dekahen sura-surata si jadi nandangi anak, ntah sura-surana si ikutken. Kan begitu itu ya. Kadang-kadang apapun yang menjadi cita-citanya, untuk masa depannya sendiri pun sudah kita yang klaim dari awal, kan begitu. "Ma, aku mau jadi pendeta." "Ih," nindu mis. "Pendeta anakku, nggak makan nanti kamu," nina ka. Kan begitu kan? "Jadi gimana, Ma?" "Dokter," kan gitu ya. "Jadi dokter anakku," kan begitu dia. Rata nge bage, bage maksudku. Adi enggo sibegi anakta jadi pandita, mis gentar mayoritas orang tua e. Nggak boleh munafik kita, itu fakta itu, kan begitu. Jarang-jarang bage me ia. E makana aku, Clay, kitik-kitik nari, "Adek, apa cita-citanya?" "Jadi pendeta," nina. "Oke, puji Tuhan." Maka genduari adi siap ia ertoto, rusuren ia gundari ertoto bas rumah, mis bage ningku, "Terima kasih Pendeta Miracle sudah buat doa buat kami," ningku. Ya, semoga ya itu menjadi doa, kan begitu. Semoga itu terjadi. Bage maksud kami. Bicara lang pe kari labo peratenta me bage kekelengen kami. Ya, dia bapa yang memberikan kebebasan kepada anaknya. Enda si pemena, maka si peduaken. Singkat cerita si idah ndai, ya, si anak melakukan kesalahan, maka si idah mara reh man bana. Ia foya-foyakan harta yang dibagikan oleh orang tuanya, akhirnya dia mengalami kesusahan. Tapi kita lihat di ayat 20 tadi, ketika anak itu pulang kembali kepada si bapa, ya, ikataken bahwa bapana e dauh-dauh nari pe enggo idahna anakna nina. Dauh-dauh nari, ngatakenca bahwa sepanjang anakna ndai ngelakoken kesalahan nadingken ia, dia siap sedia selalu menanti, dia selalu punya pengharapan anaknya pasti akan kembali. Em bapa enda. Ya, ada pengampunan bas ia. Bahkan ketika dia sudah melihat anaknya itu, kai nina kata Dibata ndai, kiam ia ngayaki anakna ndai. Kekelengen kami, dalam pada waktu masa itu, kiam, ya, ngayaki jelma itu hal yang tabu dan pantang. Engkai? Sebab sieteh secara kostum, ya, berpakaian, adi nai me dilaki gedang uisna. Labo bagi kam gundari erseluar bage lang ia, tapi enda me lurus saja bage ia. E makana sangat tabu berlari pada masa itu. Tapi teks kita mencatat, bage meriahna ukur bapa ndai, e makana tidak lagi dipikirkannya soal tradisi, soal harga diri, soal kehormatan, tapi dia mengasihi anakna, maka yang tidak sesuai dengan kebiasaan itu pun dilanggarnya, kan begitu ya. Demi si anak, kiam ia, nina. Dan yang paling luar biasa, dia memulihkan martabat anaknya. Igantina jubah anakna si terbaik iberekenna, ipasangkenna cincin, bahkan diberikannya, ya, pesta yang besar atas kepulangan anaknya tersebut. Maka kekelengen ni Tuhan, bapa si ngasup bagenda, e maka bapa si malang man Tuhan. Dan itu yang menjadi tema kita pada hari ini. Ya, pengampunan itu hanya bisa dilakukan bagi orang-orang yang pasti sudah dikuasai Roh Kudus dalam kehidupannya. Adi lang katawari pe pasti gara. Setuju, Mamre? Ya. Adi lang katawari, ya, kai pe salah kalak, mis ngo debar jantungta lanai normal. La ka tandaina ise aku, ninta ka bas pusuhta kadang-kadang, kan begitu dia. Tapi kalau orang yang sudah dikuasai oleh Roh Tuhan, dipenuhi dengan firman Tuhan, pasti ada selalu maaf bagi dia. Pasti akan selalu ada pengampunan bagi dia. Dan itu yang diceritakan oleh teks kita ini. Dan apa yang disampaikan dalam Mazmur 128, ini yang menjadi bahan khotbah kita, Mamre. Bapa si malang man Tuhan, e sumber pasu-pasu man isi jabuna. Ini firman Tuhan yang sampaikan, ya. Bapa yang takut akan Tuhan itu menjadi sumber berkat bagi isi keluarganya. Kata Dibata ndai ngatakenca bahwa sangap kap kalak si malang man Tuhan. Ya, bapa si erkemalangen man Tuhan sangap ia. Ras la ngenca ia si sangap, isi jabuna pe sangap. Jadi memang teksta enda adi siperdateken, ya, karena memang pada saat itu penerima firman Tuhan itu pada umumnya adalah laki-laki. Maka kita sangat meyakini memang pada saat itu firman ini disampaikan kepada kaum bapa. Dan itu semakin ditegaskan dengan ayat 3, kan gitu ya. Dikatakan bahwa ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Walaupun demikian, labo ka ngenca enda tugas tanggung jawab bapa ya. Erkemalangen man Tuhan labo ka ngenca tugas tanggung jawab bapa, tapi kerina kita. Nande pe perlu, sebab nande adalah teman kan gitu ya, partner, mitra i tengah-tengah rumah tangga kekelengen ni Tuhan. Dan lihat Mamre, kai si jadi kesangapen i bas kam erkemalangen man Tuhan dan juga patuh melakukan firman Tuhan, pertama kai nina ndai, ipanna me ulihna latih nina. La sia-sia si dahikenndu e. La lasam Mamre. Tapi justru tidak hanya untuk orang lain berguna, man bandu pe berguna. Ipanna ulihna latih. Sebab kekelengen ni Tuhan, lit nge kalak labo ipanna ulihna latih. Ya, ada seperti itu. Sia-sia si dahikenna e, rugi jadina man bana, la balik bandar bage istilahna bahasa Medan, kan begitu. Tapi orang yang takut akan Tuhan, melakukan perintah Tuhan, ipanna ulihna latih nina. Dan yang paling luar biasa, nina ka ndai i bas ayat 3, ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Jadi, 2000 tahun si lewat, kekelengen kami kerinana, Kalak Israel, kalak Jahudi bagi sieteh, anggur itu kan termasuk adalah bahan pokok, ya, di tengah-tengah kehidupan mereka. E maka nang lit nge piga-piga bas rumah isuanna pohon anggur, buah anggur, lit bas piga-piga rumah. Bagem situasina. E makana adi kin irawatna alu mehuli, ya, pohon anggurna ndai, luar biasa kin perturahna. Ya, jadi tidak hanya tumbuh dalam rumah, kadang-kadang joler ia ku darat. Bage me ia kekelengen kami kerinana, ras si paling luar biasana, buahna pe meramis. La sembarang erbuah, melala nge pohon-pohon si idah erbuah, tapi lenga ka tentu kerina meramis, kan begitu dia. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan nina, lit ndeharana, ndeharana bagi anggur si meramis buahna. Maka dengan kata lain, Mamre, adi la meramis dapetindu ndeharandu, berarti lit masalah bas kam. Bage ka kin, adi ikutken kata Dibata enda bage maksudku. Ya. Adi ikutken kata Dibata enda, adi kurang meramis kapndu buah anggur si rumahndu, atau dengan kata lain, ndeharandu, berarti kam perlu cek dan recheck. Jangan-jangan bukan istrindu yang bermasalah, kam yang masih kurang, bagi nina kata Dibata ndai, erkemalangen man Dibata. Lenga ikutkenndu perentah-perentah Tuhan, kan begitu dia. Dan selanjutna nina ka ndai, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Kita sama-sama tahu, batang saitun itu adalah pohon yang termasuk tertua di dunia ini, sampai umur 7000-an. Ini beberapa minggu lalu kami jelaskan saat Minggu Saitun. Maka ketika dia menjadi tunas batang saitun di sekelewet meja, ada keyakinan, ya, anak-anak kita ini akan berumur panjang. Dan dia seperti saitun itu, berguna dalam segala hal, kan begitu dia. Dan kembali lagi, Mamre yang kami kasihi, adi dapetindu ka anak-anak bas jabu, lenga bagi batang saitun i sekelewet mejandu, berarti kam juga perlu berefleksi, perlu cek dan recheck. Jangan-jangan persoalannya bukan di anak, tapi ada di bapa. Kan begitu dia, kata Dibata sekalenda. Ras lit tambahan kata Dibata enda, lit bonusna nina. Ya, adi erkemalangen kam man Tuhan, nina, Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kedekah umur geluhndu. Jerusalem adalah kota Allah, kota Tuhan yang sangat dibanggakan pada saat itu. Dan ayat 6 nina, cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, bagelah dame sikerajangen Israel. Ya, ada bonus-bonus yang Tuhan berikan kepada kita. Banci siidah anak kempu kita. E makana Mamre si nikelengi kami, wari enda iajak kam, ya. Pertama, menjadi Mamre yang bersih kelakuanndu. Itu yang pertama. Yang kedua, ada pengampunan senantiasa dalam kehidupanndu. Dan yang ketiga, itu mampu semua kam lakukan. Yang dua hal ini, jadilah Mamre si erkemalangen man Tuhan. Ada contoh, ya, catat kami jenda. Mungkin kita pun agak tersentak pastinya. Siapa kita yang tidak kenal Mahatma Gandhi? Kuakap rata kita kenal Mahatma Gandhi, ya. Dia adalah tokoh yang dihormati, peraih piagam Nobel, ya kan, untuk perdamaian, kan begitu. Dia bapa bangsa bagi orang India khususnya pada saat itu. Tapi kekelengen ni Tuhan, kepeken ras anakna sintua, la ia akur. Ya, gelarna Harilal Gandhi. Ya, jadi anakna sintua enda terlantar, hidup terlantar, kecanduan alkohol, bahkan sempat pindah agama. Ya. Dan ini sebagai bentuk protesnya pada saat itu terhadap Mahatma Gandhi. Dan akhirnya yang terjadi, dia meninggal dalam kemiskinan beberapa bulan sebelum Mahatma Gandhi juga meninggal. Ya, jadi komplain Harilal enda man Mahatma Gandhi, sebab nina bagenda, "Bapak saya itu, apapun dia kasih untuk India," nina. "Apapun dia kasih untuk India, tapi tidak menyisakan sedikit pun untuk kami anak-anaknya," nina. Jadi, kekelengen ni Tuhan, ketika ada dikatakan tadi soal bersih kelakuan, lurus kelakuan kita, itu mengingatkan bagaimana supaya setiap bapa, di mana pun kam, ya, kalau nanti terjemahan aslinya itu, ya, bersih kelakuannya, terjemahan aslinya bas cakap Ibrani, tidak bermuka dua. Gelah enggo sieteh kari. Ya, itu bujur bas bahasa Karo, bersih kelakuannya dalam bahasa Indonesia, bahasa Ibraninya tidak bermuka dua, utuh. Maka dengan kata lain, teks kita di Amsal 20 ayat 7 tadi mau mengatakan bahwa bapa yang benar itu adalah bapa yang satu wajahnya. Sama ketika dia di gereja, sama ketika dia di kedai kopi, sama ketika dia di depan jemaat, dan sama ketika di dalam kamar, sama ketika memegang uang orang lain dan memegang uang sendiri. Bage me ia kekelengen Tuhan. Dan itu kekurangan Mahatma Gandhi kepeken. Ya. La kap ndu luar biasa kal kai nina anak sintuana ndai. Bapak saya itu, apa pun dia kasih untuk India, semua diberikannya. Tapi tidak ada tersisa sedikit pun di rumah bagi kami keluarga. Jangan-jangan genduari me perban zaman enda, ya, sibuk kita. Kadang-kadang belas-belasta pe ndarat, lanai cukup 24 jam ninta. Habis waktu kita di luar. Di luar kita berprestasi, di luar kita dibanggakan. Tapi sampai ke rumah, ya, yang di luar dikenal sebagai Bunda Teresia bagi Moria, sampai rumah jadi mak lampir, kan gitu. Bunda, Bunda, nina kalak bas lingkungan orang rame. Sampai rumah, dengar suara langkahnya, gerupu sada rumah, "Udah pulang mak lampir, udah pulang mak lampir," nina. Ula ka bage maksudku. Di luar jadi rinto, kan begitu ya? Rinto disukai, dirindukan segala macam, sampai rumah jadi Rambo. Perang atena katawari pe. Tembakna atena lalap anak-anakna ras ndeharana. Kan begitu dia. Ayo Mamre. Kedai kopi kari. Wah, Mamre ini kan gitu ya. Kalau bahas soal politik, ia kuakap tempa presiden ndai bagelah. Tentang tata negara, Mamre tanya, kan begitu. Dunia perpolitikan tanya Mamre. Tapi sampai rumah kadang-kadang ada persoalan sedikit saja, la terkelolana. Presiden Prabowo dia kasih masukan, kan gitu. Harusnya kan pemerintah begini, nina kaje. Harusnya kan begitu, nina. Sampai rumah gimana ini, Pak? Itu pun kau nggak tahu, kerjakan saja, nina ka. Ya, hari ini luar biasa. Diajak Mamre-Mamre kerinana, mari bersih kelakuanndu. Jadi kalak bujur kam, dan itu yang menjadi keberuntungan keturunanndu, kekelengen kami kerinana. Dan ada satu lagi kisah yang mau kami bagikan kepada kita dengan slide video yang mau kami putarkan, silahkan. Ini video kap kami sudah cukup sering sebenarnya, tapi bas Minggu Mamre enda penting kap kami isingetken kami mulihi. Derek Redmond, ya, pelari cepat. Sakit sekali ya. Kerina enggo seh ku garis finish, tapi ia erpala-pala denga. Si kiam ndahi ia e me kap bapana, tergelar Jim. Kita lihat bagaimana bapaknya memapah dia. Dan sebenarnya beberapa orang bergantian datang mengatakan, "Akhiri pertandingan. Pinggir," bagelah kira-kira ya. Selesaikan pertandingan, minggir saja karena dia terluka. Tapi kita bisa melihat bagaimana bapaknya menolak semuanya. Dan kata-kata saat itu yang disampaikan oleh bapaknya adalah, "Kita telah mulai bersama, maka kita akan mengakhirinya bersama-sama." Dia tuntun Derek sampai ke garis finish. Di tengah-tengah luka, di tengah-tengah kegagalan, ya. Bahkan bisa jadi kesalahan yang dilakukan Derek ketika dia mulai start lari atau ketika dia melangkahkan kakinya berlari. Tapi banci siidah Mamre, luar biasa kal bapana. Memang pada saat itu, di Olimpiade 1992, Derek Raymond gagal, kalah. Karena kesalahan yang dilakukannya, karena cedera yang dialaminya. Tapi itu tidak menyurutkan pandangan, penghargaan bapana man bana. Bapana tetap hadir, ya, hadir bahkan sampai tuntas, sampai selesai. Dan puji Tuhan, Olimpiade berikutnya, Derek Raymond muncul sebagai juara. Akap kami, luar biasa kal video enda ndai. Memang ini pengalaman Derek Raymond dengan ayahnya Jim, tapi ini bisa menjadi pelajaran bagi semua kita. Kita orang tua, terkhusus kam Mamre kami kerinana. Ndai bas Lukas pe enggo icidahken, dan itu adalah merupakan contoh pertama bagaimana ada bapa yang mau mengampuni dan bapa yang selalu hadir bagi anak-anak. Sebab tidak ada kita manusia yang sempurna. Kan begitu ya? Dan tambah dari itu, firman Tuhan i bas wari enda la hanya berlaku man Mamre, tapi man banta Moria bage pe anak-anak. Bapak-bapak kita di rumah tidak ada yang sempurna. Mereka juga manusia yang terbatas. Mereka juga pasti punya banyak kekurangan yang terkadang mungkin tidak seperti yang kita harapkan, anak-anak Permata. Tapi yakinilah, sepanjang hidup mereka, mereka sudah berjuang. Sebab la lit sekolahna jadi bapa, la lit sekolahna jadi nande. Ya, dat-dat i je kita bage me ia. E maka pasti banyak sekali kekurangan-kekurangan orang tua kita, keterbatasan-keterbatasan mereka. Tapi jadilah anak-anak yang tetap menghormati orang tua. Amin. Ya. Sebab itu perintah Tuhan, hormati orang tua kita, hormati ayah kita. Jelas katakenna je, "Hormatilah ayahmu dan ibumu." Dipisahkan itu, kan gitu ya. Hormatilah ayah dan ibumu. Dan tidak dikatakan ayah yang baik dan bertanggung jawab, ibu yang manis dan lemah lembut, tidak dijelaskan itu. Tapi siapapun ayah kita, siapapun ibu kita, harus kita hormati. Dan berulang-ulang kami sangat bangga menyaksikan ini kepada kita semua. Saya juga dulu punya bapa yang sebenarnya secara dunia, ya, secara apa yang dilakukannya kepada kami tidak pantas untuk dihormati. Tapi nande kami beru Karo selalu mengajari kami untuk menghormati bapa kami. Dan puji Tuhan, aku sampai sekarang menyaksikan, maka banci aku berhasil jadi kemahen Tuhan bas doni enda. Yakin dan percaya aku karena hormatku kepada orang tuaku. Percaya kal aku. Ya. Dan puji Tuhan, akhirnya ada pertobatan di bapak kami. Ada pertobatan, ada perubahan, dia kembali ke jalan Tuhan. Bagi pernah kataken kami, si nai ertoto pe la pernah, nginjakkan kaki di gereja pun tidak pernah, ertoto kami sanga man e, tokohina kami, ya. Kami ertoto denga, ia enggo lah man. Sepanjang kami ertoto, nina. Bage mbarenda bapa kami, Tarigan mergana, gersang me bage. Bage ka kin. Tapi luar biasana, nande beru Karo selalu bilang, "Itu bapak kita, nakku. Itu bapak kita. Kalau nggak ada bapak itu, nggak ada kalian yang lima," nina lalap. Hanya begitu, nande Karo sederhana dan sesimpel itu selalu mengingatkan kami. "Hargai bapak kita. Kalau nggak ada bapak kita, nggak ada kalian. Maka hargai," nina. Karena ada bapak kita itu pun kita makanya hormat orang sama kita. Kalau nggak ada bapak kita, bisa jadi nggak jadi apa-apa kita, nina ka. Padahal labo lit kai pe pengkebetna bapa kami gersang ndai. Bage me ia. Tukur kalung emasna, tukur cincin emasna, sebab nande barenda perpajak pagi. Jadi perpajak pagi me melala senna, me bage. Enca pagi-pagi tukur emasna, enca berngi kari nggo lanai lit. "Enca ja emasndu ndai, Pak?" nina nande. "La kap kueteh, ndabuh kakap ndai," nina. Bas kedena, bage saja nina. Kepeken kujudikenna. Ya, bana taruhenna. Ya. Itu dulu. Ada saksi-saksi di sini yang tahu siapa keluarga kami, kan begitu dia. Tapi puji Tuhan terjadi perubahan. Terjadi perubahan, e pe yakin kal kami arah toto nande ras kami kerina anak-anak. Maka akhirnya bagi ning kami, yang awalnya tidak pernah ke gereja, yang awalnya tidak pernah berdoa, begitu aktif, ya, begitu bertobat, begitu aktif, akhirnya juara satu Mamre terrajin PA. Ya. Totokenndu kari lit waktuna ku jenda ka orang tuata, banci kari oratindu bage maksud kami. Ia preman perpajak Sambo. Ya. Pek Sitarigan gelarna. Sebab bangga kal aku, maka sungkuni kalak barenda kami, "Apa pekerjaan Bapak?" Me, adi bas kolom ah memang isin kadang-kadang, "Apa pekerjaan Bapak?" Aku pe enggo bingung jawabsa. Ya kan, preman ningku je. Tidak ada orang tua kita yang sempurna. Tidak ada. Tapi jangan hanya mengharapkan Bapa kita yang melepaskan pengampunan kepada kita. Kita pun demikian. Moria, adi jumpaindu, perbulangenndu, lenga kal bagi ukurndu, lenga kal bagi harusna. Yang harusnya dia menjadi imam bagi kam, tapi dekahen ia man totonken, me bage nge enda. Jangan menyerah. Kan begitu ya? Jangan menyerah. Doakan terus. Nina Dibata pe kai, ijadikenna kita diberu jadi penampat man bana. Penampat itu memang harus banyak berkorban dan kadang-kadang harus jadi korban. Kan begitu. Tapi setialah menjadi penampat. Setia jadi penampat. Tolong perbulangenndu, sampati ia. Ya, ula dekahen jungut-jungut itu. Adi jungutindu kari lalap, bage jadina. Tapi sanga tunduh ia, tumpang tangan. Ya kan? Apai si gutul, nahena, tumpang tangan bas nahena. Gelah ula kelis lalap dahinna Tuhan nindu ka. Apai si gutul, babahna, tumpang tangan ke mulutnya. Ya, dengan iman, ya. Dengan iman minta tolong kepada Tuhan. Bage maksud kami. Engkai maka bage ning kami, sebab nande kami beru Karo, kesaksinna man kami. Tiap tunduh barenda bapa kena nina, mbada pertunduhna medak aku nina, e maka mulai aku ertoto. Mulai kin bas takalna nari seh ku ujung nahena, tumpang tangan aku nina. La kap ndia serayan. Perpajak pagi nge ia. Tapi bagem segedang-gedang berngi kulakoken nina sebelum berangkat ke sentral pada saat itu. E makana mari, Bapa si nikelengi kami. Jadilah kam bapa si kemalangen man Tuhan. Gelah untung kap anak jabundu e, kam jadi bapana, jadi perbulangenna. Bage pe kerina kita, perpulungen ni Tuhan, Moria ras Permata, kita dukung, kita doakan bapa kita. Terpuji gelar Tuhan, mari ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami katandu. Si bas suari enda jadi kata persinget man kami kerinana, khusus Mamre kami, selaku bapa. Isingetkenndu ia gelah bersih kelakuanna, bujur ia. Rikut pe tetap dem alu keleng ate, penuh kasih, ada pengampunan. Ras bage pe si paling utama, tetap ia erkemalangen man Kam Tuhan Dibata kami. Mamre 31 tahun, Mamre adalah tanda mesbah yang dibangun tempat Abraham menyembah Tuhan. Maka enggo 31 tahun Mamre GBKP membangun mesbah di tengah-tengah GBKP enda. Maka harapan kami Tuhan, 31 tidak sebatas angka, tapi pe harapan kami jadi motivasi man kerina Mamre kami bagi gelarna tempat mesbah. Maka jadikennalah dirina jadi mesbah man Kam Tuhan kami. Dan dijadikannya rumahnya menjadi mesbah juga bagi Tuhan. Ia si ngajuk ndeharana bage pe anak-anakna guna nembah muji Kam Tuhan Dibata kami, guna nggejapken uga keleng atendu, sehingga Bapa bagi nina katandu sekalenda, untung kap anak jabuna erbapaken ia. Dan harapan kami Tuhan, katandu jadi i tengah-tengah kerina perpulungenndu. Ketika kami takut akan Tuhan, erkemalangen kami ku Kam Tuhan Dibata kami, idalanken kami kai si jadi perentahndu firman Tuhan, maka simpar pasu-pasundu man kerina isi jabu kami. Maka pasu-pasundu Bapa katandu enda pepanken ku bas pusuh perukuren kami, arah penampat Kesah Si Badia ngasup kami ndalankenca, gelah tuhu-tuhu terpuji Kam arah kegeluhen kami. I bas gelar Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari kekelengen kami kerinana, radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras i bas ingan ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Mari ersikap kita kekelengen kami kerinana. Ras Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta man Dibata, ibuat i bas kitab Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita kari i bas Kitab Ende-enden nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Pas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metugu, persembahen si enggo pepulu. AjariNdu pe kami gelah min tetap ngasup bere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen Mari sipebulat ukurta, ertoto kita guna persembahen si enggo sipepulung rikut ras bage pertoton syafaatta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, la erngadi-ngadi kami terus ngataken bujur man bandu. Igejapken kami penemanindu, maka enggo ka kami seh i bas penghujung kebaktin minggu kami, Minggu Mamre i bas suari enda. Ertoto kami Tuhan man Mamre kami, khususna kategorial Mamre GBKP, si berulang tahun i bas tanggal 26 enda. Harapan kami mulai kin Mamre pusat nari seh ku runggun-runggun, bage pe ku daerah-daerah pos PI, Tuhan tetap si masu-masusa, baik pengurus-pengurus bage pe kerina anggota, gelah pe ermajuna Mamre GBKP tambah megegeh kiniteken Mamre-mamre kami. Ras genduari paksana ilakoken RPPL Mamre pusat i Thailand, enda pe itotoken kami, gelah i bas ia ngelakoken rapat, ngelakoken percakapan-percakapan, kai si benar, kai si mehuli, guna ilakoken ku kerina Mamre GBKP, endalah si jadi buah i bas perjumpan enda. Bage pe Tuhan ngataken bujur kami nandangi persembahan si enggo ipepulung kami. Kam ka si masu-masusa Tuhan, gelah erguna nandangi gerejandu, nandangi pelayanan-pelayanan si bahan kami. Pasu-pasundu kerina tan-tan si enggo merekenca, termasuk si enggo mereken persepuluhan i bas bulan enda, tetap sehat mejuah-juah, Kam si mencukupken kerina kebutuhan-kebutuhenna, pasu-pasundu pendahin bage pe usaha, tambah rejeki arah si kerinana. Bage pe Bapa ertoto ka kami nandangi anak-anak Tuhan si enggo melayani i bas gerejandu enda, baik pandita, pandita emeritus kami, pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, guru, guru KAKR kami, para pemusik, song leader, multimedia, rikut ras koster kami, admin kami, bage pe kerina pengurus-pengurus, panitia si lit tengah-tengah gerejandu, Tuhan ka tetap si mereken ia kerina kesehaten, tambah-tambahindu pemetehna, kepentarenna, semangatna, gelah pe tetap ia melayani Kam alu setia Tuhan, rikut pe tetap setia melayani perpulungen ni Tuhan. Bage pe kerna kerina pelayanan i tengah-tengah gerejandu pe itotoken kami. Sada minggu ke depan enda kari pe tetap ilakoken kami PJJ, PA-PA, sebagai wadah perjumpan kami sada ras si debanna, rikut wadah perjumpan kami guna erlajar kerna katandu nembah Kam Tuhan kami. Maka tenah si enggo iberekenndu enda man kami Tuhan, iayuken kami, hadir kami kerinana, semangat kami, sukacita kami i bas kerina kegiatan-kegiatan kami. Bage pe i bas wari Rabu kari, ilakoken kebaktin ngapul-ngapuli man kekelengen kami, keluarga Nande Samuel Tarigan, enda pe Kam ka si masu-masu kerina kami perpulungenndu, hadir kami Tuhan. Icidahken kami kuasandu, keleng atendu nandangi keluarga kami enda, gelah arah si enda pe tambah gegehna, terapul ia, ngasup ia menerusi kegeluhenna bagi si ngena atendu saja. Maka pasu-pasundu pendeta kami, pendeta emeritus kami, Pendeta E.P. Sembiring, i bas kari ngelai keluarga, ngelai kami kerinana. Bage pe Tuhan, itotoken kami nandangi kegiatan i bas bulan siwah kari, si enggo isosialisasiken kami piga-piga waktu enda, 37 hari lagi, pesta kami, pesta iman kami, ibaba kami me persembahan kerja rani kami. Maka teruslah ingetkenndu kami kerina ngawani perpulungenndu Tuhan, notokenca arih-arih bas jabu kami. Maka tambah-tambahindu ka rejeki kami, berekenndu kesehaten kami, ukur si ersuruh, gelah si terbaik ibereken kami, paksa kami kari erkerja rani enda. Pasu-pasundu panitia, tetap semangat i bas ngaturken dahin si mehuli enda. Bage pe ertoto ka kami Tuhan, nandangi kerina ngawani perpulungenndu. Keluarga tiap keluarga, Tuhan si hadir. Berekenndu ia kerina kesehaten, tambah-tambahindu tetap kai si jadi kebutuhenna, rikut pe pasu-pasundu relasi si tercipta i tengah-tengah keluarga. Gelah pe keluarga-keluarga i bas GBKP Bogor Barat enda banci ka jadi usihen man keluarga-keluarga si deban. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kerina anak-anak Tuhan si enggo berulang tahun i bas periode minggu enda. Si berulang tahun ketubuhen, e me kap lit kekelengen kami, Samuel Rejekinta Tarigan, Serida Loeninta Beru Tarigan, Bapa Firly Ginting, Soni Samuelta Surbakti, Diaken Nande Yeska Sembiring, Bredi Depari, Bredo Depari, kami sendiri Pendeta Melda Beru Tarigan, Azrielta Sebayang, Reva Helena Beru Tarigan, bage pe Samuel Tarigan. Tuhan, ertoto kami gelah kerina kekelengen kami enda tetap sehat, panjang umur, i bas pertambahan usia si enggo berekenNdu man bana, Kam si mencukupken kerina kebutuhan-kebutuhenna, ras tetap ajarindu ia erkemalangen man bandu, Tuhan Dibata kami. Bage pe meriah ukur kami i bas wari si rebih, berulang tahun perjabun kekelengen kami keluarga Bapa Elon Sinulingga. Maka enda pe Kam tetap si masu-masu ia sada jabu, tetap sepengodak-sepengole, sikeleng-kelengen, anak i tengah jabu pe Kam si masu-masusa, gelah katawari pe malem ate keluarga kami enda. Bage pe Tuhan, tetap itotoken kami kesehatan kerina kami perpulungenndu i tengah-tengah situasi kondisi cuaca ras si debanna, mekuah atendu gelah pe sehat mejuah-juah kami. Khusus ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapa Fernanda Sembiring, puji Tuhan, piga-piga waktu si lewat ia sempat iopname, tapi enggo ka sehat, enggo ka mulih, enggo ka banci beribadah ras kami paksa enda. Tapi ertoto ka kami genduari nandangi kekelengen kami Bapa Eta Sitepu si irawat denga i Rumah Sakit Salak. Harapan kami arah pengobatan, arah perawatan si ialokenna, tambah sehatna, ergegehna ia, gelah banci ka kari mulih ku rumah guna melanjutken kegiatan-kegiatanna. Bage pe terus itotoken kami Tuhan, nandangi kekelengen kami si berjuang terus untuk kesehatenna, baik Pendeta Emeritus kami, M.K. Sembiring, Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Sari Surbakti, Nande Morina, Bapa Ivan Sitepu, Bapa Ian Depari, Iting Uda Samuel, Bapa Christian Sebayang, Bapa Evi Sitepu, bage pe kerna Bulang Samuel pe tetap itotoken kami. Kerina kekelengen kami enda Tuhan mekuah atendu. Jamahndu daging kulana, pasu-pasundu pusuh perukurenna, gelah pe enda jadi gegeh man bana, jadi semangat man bana i bas ia ndalani wari-warina. Bagem Tuhan, iendesken kami ka tetap bangsa ras negara kami man bandu, pemerintahan kami, gelah pe tetap i bas perkuah atendu, idalankenna kerina alu mehuli, alu benar, gelah mabai kesejahteraan, kedamaian man kami rakyat Indonesia. Kerina bangsa-bangsa i doni enda pe Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah pe tetap tercipta perdamaian-perdamaian, gelah malem ate kami Tuhan i bas kami ndalani kegeluhen kami. Enda Bapa si jadi syafaat kami, mbue denga ate kami pindoken kami, tapi Kam kap Dibata si meteh kai si terbaik man kami. E maka peratenNdulah si terjadi Tuhan, ras tetap sasapkenNdu kami bas salah dosa kami, sebab kami ertoto i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si nikelengi kami, mari radu ras kita tedis. Mari sibelasken perpadanenta sebagai tekad kita guna bengket ku bas kegeluhenta i bas kita enggo ngaloken Kata Dibata i bas wari enda. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mimpin anak jabu guna erkemalangen man Dibata. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen selaku Mamre, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, ngergaken ras notoken Mamre, gelah ngasup ia nehken si ngena ateNdu. I bas peteguhi perpadanenta man Dibata, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 203, bait 1 ras si peempatken. Mari ertoto kita bagi enggo iajari Jesus ajar-ajarNa alu pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bengketlah ku bas kegeluhenndu, guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras encikep perpadanenndu man Dibata, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kedekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat iidahndu kempu-kempundu. Damelah sikerajangenndu. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, erkiteken kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli. Mari masuk kita ku paksa teneng. Amin. Kami si ertugas ngataken man banta kerina.